Le cœur d'Émilie battait comme un tambour de guerre dans sa poitrine. Tandis que les cris de sa mère résonnaient encore dans ses oreilles, « Tu ne partiras pas. Pas pour elle. Pas avec ton vice. » La valise à ses pieds. Elle franchit les portes automatiques de l'aéroport de Barcelone, ignorant les larmes qui brouillaient sa vue. Quand soudain, un choc sourd la projeta au sol. Une femme inconnue, aux yeux d'un bleu océan, tendait déjà la main pour la relever, murmurant, parfois. Le destin atterrit en retard, mais jamais par hasard. Émilie releva la tête, le souffle court, et croisa ce regard qui semblait percer les ombres de son âme tourmentée. La femme Mathilde. Comme l'indiquait son badge d'hôtesse de l'air, sourit faiblement, ignorant le chaos des annonces d'embarquement. « Vous allez où ?» demanda-t-elle. Sa voix un baume sur les plaies invisibles d'Émilie. Émilie avait toujours su que sa famille était un château de sable face à la marée de ses désirs. Née à Madrid d'une lignée catalane rigide, imprégnée de ces traditions espagnoles qui étouffent les âmes rebelles, elle avait fui à 18 ans pour Barcelone, ville des contrastes, où le gaudi des rêves architecturaux se mêlait à la fureur des manifestations pour la liberté. Là, elle avait tenté de sculpter une vie loin des regards accusateurs de sa mère, Dolores, veuve acariâtre qui voyait en toute indépendance féminine une trahison au nom de Dieu et de la patrie. Son père, mort trop tôt d'un infarctus lors d'une corrida qu'il n'avait même pas voulu voir, laissait derrière lui un vide que Dolores comblait par des prières et des interdits. Mais la nouvelle de la mort de sa grand-mère, la seule alliée qu'Émilie avait eue dans cette forteresse familiale, avait tout fracassé. Mama Carmen, cette vieille lionne aux cheveux blancs comme la neige des Pyrénées, qui lui avait murmuré à l'oreille lors de leur dernière visite, « L'amour, ma petite, n'est pas une malédiction. C'est le feu qui nous garde en vie. Suis-le, même s'il te brûle. » Elle était partie en silence, terrassée par une pneumonie dans leur maison ancestrale de Séville. Et Émilie, à 28 ans, s'était ruée pour un billet d'avion vers Paris, où les funérailles devaient avoir lieu, un dernier adieu à la femme qu'il avait aimée sans condition, y compris pour ses baisers volés à des filles dans les ruelles sombres de l'adolescence. Dolores avait appris la nouvelle par un appel larmoyant d'une tante bigote. « Tu ne iras pas », avait-elle hurlé au téléphone, sa voix rauque de fureur et de deuil mêlé. « Pas après ce que tu as fait à la famille. Ces péchés que tu traînes comme une chaîne. Ta grand-mère n'aurait pas voulu que tu souilles son repos avec ton immoralité. » Émilie, le combiné tremblant dans sa main, avait senti le monde se rétrécir en un point de douleur aiguë. Son « immoralité », ce mot qu'elle haïssait, n'était que son amour pour les femmes. Un secret qu'elle avait confessé à Mama Carmen lors d'un été étouffant à Séville. Et que la vieille dame avait gardé comme un trésor, répondant simplement, « Alors, aime fort, Émilie. L'Espagne est belle, mais le cœur est plus vaste que ses frontières. » Pourtant, la famille avait fermé les rangs. Les oncles, ces machos bedonnants imprégnés d'un catholicisme étriqué, avaient décrété que le voyage était inutile, un caprice de « la fille perdue ». Pas d'argent, pas de billets, pas de pardon. Émilie avait puisé dans ses maigres économies de serveuse dans un café du quartier gothique, économisant sur des nuits blanches à dessiner des portraits de femmes imaginaires, leurs courbes fluides comme des vagues de la Méditerranée. Elle avait réservé un vol low cost pour Orly. Un aller simple vers l'inconnu. Vers ce Paris qu'elle n'avait vu qu'en photo jaunie de Mama Carmen. La ville des Lumières où sa grand-mère avait dansé dans sa jeunesse. Avant de revenir en Espagne pour un mariage arrangé qui l'avait fanée comme une rose sous le soleil impitoyable. Ce matin-là,
Alors que l'aube peignait le ciel de Barcelone en teintes de safran et d'ocre, Émilie avait quitté son petit appartement du Raval. Un sac à dos bourré de vêtements froissés et d'une photo jaunie de Mama Carmen riant sur une terrasse andalouse. Pas d'adieu à personne, ses amis. Ces âmes bohèmes qui partageaient ces nuits de vin et de confidences lesbiennes étaient au travail. Elle avait marché jusqu'à l'aéroport El Prat. Les rues encore endormies. Le cœur gonflé d'une rage sourde et d'un chagrin qui la rongeait comme un acide. Les cris de sa mère résonnaient encore. « Si tu pars, ne reviens jamais. Tu n'es plus ma fille. » C'est alors que le choc se produisit. Émilie, distraite par une annonce stridente, vol retardé pour Paris. Veuillez patienter. Heurta de plein fouet une silhouette élancée près des comptoirs d'enregistrement. Sa valise roula au sol dans un bruit mat. Et elle s'étala. Les genoux écorchés sur le carrelage froid. Une main ferme, aux ongles courts et vernis d'un rouge discret, se tendit vers elle. Attention, mademoiselle. Les aéroports sont des jungle, pas des balais. Émilie leva les yeux, et le temps sembla se suspendre. La femme qui l'aidait avait une trentaine d'années. Des boucles blondes courtes qui encadraient un visage anguleux, marqué par des rides fines au coin des yeux bleus. Comme si elle avait ri trop souvent face aux tempêtes de la vie. Son uniforme d'hôtesse de l'air jupe crayon marine. Chemisier blanc impeccable soulignait une silhouette athlétique. Forgée par des années de voyage et de solitude en altitude. Mathilde. Lut Émilie sur le badge. Avec un prénom français qui sonnait comme une mélodie de Debussy. Vous allez bien, demanda Mathilde. Sa voix chaude, teintée d'un accent parisien roulant les airs, comme des vagues de la Seine. Oui. Non. Je. Merci. Balbutia Émilie. Rougissante. Sentant une chaleur inattendue monter à ses joues. Elle se releva. Époussetant son jean usé. Et ramassa sa valise. Je suis Émilie. En route pour Paris. Funérailles. Mathilde hocha la tête. Son regard s'adoucissant comme un ciel d'orage qui s'éclaircit. Mathilde. Et moi? Je viens d'atterrir d'Amsterdam. Retardé par une tempête. Parfois, les cieux conspirent pour nous faire rater nos plans. Ou en créer de nouveaux. Elle sourit. Un éclat malicieux dans les yeux. Et Émilie sentit un frisson la traverser pas de froid. Mais de cette étincelle rare. Celle qui allume les feux d'artifice dans le ventre. Elles se mirent à marcher côte à côte vers la salle d'embarquement. Un silence complice s'installant entre elles. Rompu seulement par le bourdonnement des conversations multilingues. Émilie, d'ordinaire muette face aux étrangères, se surprit à parler. Ma grand-mère. Elle était tout pour moi. La seule qui acceptait qui je suis. Lesbienne. En Espagne. C'est comme porter une cape rouge dans une arène. Ma famille. Ils m'ont interdite de partir. Mathilde s'arrêta net, posant une main légère sur le bras d'Émilie. Interdite? Comme si l'amour était un crime d'État. J'ai fui Paris pour les mêmes raisons, une famille qui préfère les apparences au battement de cœur. Ici. À Barcelone. Je fais escale. Mais mon vrai voyage? C'est vers la liberté. Ses doigts s'attardèrent une seconde de trop. Et Émilie sentit son pouce accélérer. Un courant électrique passant entre elles. Invisible mais palpable. Comme l'air chargé avant un orage méditerranéen. L'annonce retentit, vol pour Paris ouvert. Mais alors qu'Émilie tendait son billet, un agent de sécurité l'interpella.
Mademoiselle. Votre pièce d'identité? Et ce billet? Payé comment? Son ton était sec. Suspicieux. Émilie fouilla son sac. Paniquée, elle avait oublié son passeport dans la hâte du matin. Je l'ai laissé chez moi. Balbutia-t-elle. Le monde basculant en un tourbillon de honte. Mathilde, à ses côtés, intervint d'une voix assurée. Attendez. Messieurs. Elle voyage avec moi. Problème administratif interne à la compagnie. Je m'en porte garante. Elle glissa un regard complice à Émilie. Et l'agent, après un coup d'œil à son badge, haussa les épaules et les laissa passer. Dans la file d'embarquement, Émilie murmura. Pourquoi avez-vous fait ça? Vous ne me connaissez pas. Parce que les aéroports ont d'autres plans? Parfois. Répondit Mathilde avec un clin d'œil. Et le mien? Aujourd'hui. C'est de ne pas te laisser seule. L'avion décolla dans un rugissement, emportant Émilie vers un ciel qu'elle n'avait pas prévu. À ses côtés, Mathilde feuilletait un magazine, mais ses yeux revenaient sans cesse vers elle, comme si un fil invisible les reliait déjà. Émilie, regardant par le hublot les côtes espagnoles s'estomper, sentit pour la première fois depuis des jours une lueur d'espoir percer le deuil, un espoir nommé Mathilde. Aux accents français, aux mains tendres. À Paris, l'atterrissage fut chaotique, une grève des taxis. Une pluie fine qui transformait les rues en miroirs luisants. Mathilde, connaissant la ville comme sa poche, héla un Uber et insista pour accompagner Émilie jusqu'à l'église Saint-Sulpice, où les funérailles devaient se tenir. Je ne te laisse pas affronter ça seule, dit-elle simplement. Et Émilie, émue aux larmes, accepta. L'église, avec ses orgues gothiques et ses vitraux filtrant une lumière spectrale, était bondée de cousins lointains et de voisines voilées de noir. Dolores, au premier rang, se tourna à leur entrée, son visage se crispant comme un masque de pierre. Toi, siffla-t-elle en voyant Émilie. Avec cette étrangère? Retourne en Espagne? Tu n'as rien à faire ici. Émilie se raidit. Mais Mathilde, d'une main ferme sur sa taille, murmura, respire. Tu es ici pour elle. Pas pour eux. Le prêtre entama le service, sa voix grave récitant des psaumes sur la vie éternelle. Mais Émilie n'entendait que le battement de son propre cœur et la présence solide de Mathilde à ses côtés. Lors de l'homélie, quand il parla d'amour inconditionnel, Émilie pleura en silence, serrant la main de sa compagne improvisée. Après la cérémonie, sous le porche ruisselant, Dolores s'approcha, les yeux rougis. Pourquoi es-tu venue, Émilie? Pour nous humilier davantage? Mais avant qu'Émilie ne puisse répondre, Mathilde intervint. Madame, votre fille est venue honorer une femme qu'il aimait telle qu'elle est. Et si vous ne pouvez pas faire de même, c'est vous qui perdez. Les mots flottèrent dans l'air humide, un défi lancé comme une gifle. Dolores recula, muette, et Émilie, libérée d'un poids invisible, embrassa Mathilde sur la joue, un geste impulsif, chargé d'une gratitude qui frôlait l'amour naissant. Ce soir-là, dans un petit bistrot du quartier latin, aux murs tapissés de miroirs et de souvenirs jaunis, elles partagèrent un vin rouge corsé et des confessions chuchotées. Mathilde raconta son exil, une enfance à Montmartre, une mère artiste qui avait préféré l'absinthe au câlin, un coming out à 20 ans qui avait brisé des ponts familiaux. J'ai volé pour m'échapper,
Littéralement. Rit-elle. Hôtesse de l'air? C'est ma cape d'invisibilité. Émilie. Éméchée par le vin et la proximité. Avoua ses desseins secrets? Ses rêves de galerie à Barcelone? Ses nuits solitaires à imaginer une femme qui la verrait vraiment. Leurs mains se frôlèrent sur la table. Et le temps s'étira. Doux comme une caresse. Quand Mathilde proposa, reste à Paris ce soir. Mon appartement est près d'ici. Et demain. On verra. Émilie acquiesça. Le cœur en feu. L'appartement de Mathilde? Un grenier sous les toits avec vue sur les zincs des immeubles haussmanniens? Sentait la lavande et les livres anciens. Elles burent du thé à la menthe? Assises sur un tapis persan usé? Et les mots coulèrent comme une rivière en crue. Émilie parla de Mama Carmen. De ses histoires de résistance pendant la guerre civile. De son amour pour les femmes qu'elle avait cachées sous des airs de duègne. Elle m'a sauvée, murmura Émilie. Et toi? Ce soir? Tu me sauves aussi. Mathilde, les yeux brillants, se pencha et leurs lèvres se rencontrèrent, un baiser hésitant d'abord, puis vorace, chargé de tous les non-dits des heures passées. Les corps s'entrelacèrent sur le lit étroit, peau contre peau, dans une danse lente et fiévreuse qui effaça les frontières entre deuil et désir. Émilie, pour la première fois, se sentit entière, aimée non malgré ses failles, mais à travers elle. Le matin suivant, un appel de Dolores brisa l'idylle. Reviens? Émilie. Ta grand-mère aurait voulu que tu rentres. Oublie cette folie. Mais Émilie, blottie contre Mathilde, répondit d'une voix ferme, non. Mama. Cette fois, c'est moi qui choisis. Pourtant, les ombres planaient. Mathilde, en reprenant son service, confia un secret, elle était promise à un collègue pour un mariage blanc. Une façade pour sa carrière dans une compagnie conservatrice. C'est une trahison? Je sais. Avoua-t-elle, les larmes aux yeux. Mais en aviation? Être lesbienne? C'est risquer le renvoi. Émilie sentit un poignard dans le ventre, la première fissure dans leur bulle fragile. Était-ce le début d'une passion condamnée? Ou le tremplin vers une liberté plus grande? Les jours à Paris s'étirèrent en une semaine volée. Entre promenades le long de la Seine, où elle se tenait la main sous les regards indifférents des Parisiens, et nuits passionnées où les corps parlaient ce que les mots peinaient à exprimer. Mais le retour en Espagne approchait. Et avec lui, les fantômes familiaux. Émilie reçut une lettre de son oncle, si tu reviens avec elle. Porte close. La trahison rampait. Subtile. Dans les silences de Mathilde qui évitait les promesses d'avenir. Les jours suivants à Paris furent un mirage. Un interlude enchanté où le temps semblait plier sous le poids de leur connexion naissante. Émilie et Mathilde erraient dans les rues pavées du Marais. Ce quartier labyrinthique où l'histoire juive et lesbienne se mêlait en une tapisserie vivante. Elles s'arrêtèrent devant la librairie, les mots à la bouche. Où Émilie acheta un recueil de poèmes de René Vivien. Ces vers décadents sur l'amour entre femmes qui firent rougir Mathilde. Lis-moi ça ce soir, murmura-t-elle. Ses lèvres effleurant l'oreille d'Émilie, provoquant un frisson qui remonta le long de sa colonne vertébrale. Chaque instant était imprégné d'une intensité presque douloureuse. Comme si elle savait que ce bonheur était éphémère. Émilie, libérée du carcan familial, se surprit à rire aux éclats devant un mime sur le pont des Arts. À dessiner Mathilde endormie sur un carnet volé à une papeterie voisine, ses traits fins. La courbe gracieuse de son cou.
Les fossettes qui creusaient ses joues quand elle souriait dans son sommeil. Mathilde, pour sa part, partageait des anecdotes de ses voyages, une escale à Tokyo où elle avait dansé avec une pilote japonaise sous les néons de Shibuya. Une tempête au-dessus de l'Atlantique qui l'avait forcée à affronter ses peurs les plus profondes. J'ai toujours fui, confia-t-elle un après-midi, alors qu'elle sirotait des cafés crème sur une terrasse ombragée de la place des Vosges. Fuir ma famille, qui voulait me marier à un banquier ennuyeux, fuir mes amours passés. Trop intense pour durer, fuir moi-même? En jouant ce rôle d'hôtesse parfaite. Avec toi, Émilie. Je me sens ancrée. Comme si l'avion avait enfin atterri. Émilie. Le cœur serré, posa sa tasse. Et ce mariage blanc? C'est une fuite aussi? Non. Une trahison envers toi. Envers nous. Les mots sortirent plus durs qu'elle ne l'avait voulu, teintés d'une jalousie qu'elle n'avait pas anticipée. Mathilde baissa les yeux, tripotant la serviette en papier. C'est une armure? Pas une trahison. La compagnie. Il surveille tout. Un baiser vu par un collègue? Et c'est la fin. Mais je promets. Émilie, quand j'aurai assez d'ancienneté, je lâcherai tout. Pour nous. Le « nous » plana comme une promesse fragile. Un pont jeté sur l'abîme. Émilie voulait y croire. Mais le doute s'insinuait. Tel un brouillard parisien. Ce soir-là, de retour à l'appartement, leur étreinte fut plus urgente, presque désespérée. Les corps s'emmêlèrent dans une symphonie de soupirs et de murmures, les mains explorant des territoires inconnus avec une tendresse féroce. Mathilde traça des constellations sur la peau d'Émilie avec ses lèvres, descendant le long de son ventre, tandis qu'Émilie, arquée de plaisir, agrippait les draps comme une naufragée à une planche de salut. Dans l'orgasme partagé, elles crièrent des noms entrelacés Émilie. Mathilde un serment charnel contre le monde extérieur. Pourtant, la réalité frappa à la porte sous forme d'un appel de Dolores. Ton oncle est malade? Émilie. Reviens. Et seule. Cette Française. Elle n'est qu'une passade? Un poison. La voix de sa mère était un venin sucré, mêlant culpabilité et manipulation. Émilie raccrocha. Tremblante. Et Mathilde, l'enlaçant par derrière, murmura, ne les laisse pas gagner. On affronte ça ensemble. Mais le « ensemble » fut mis à l'épreuve dès le lendemain. Mathilde reçut un message de son supérieur, une enquête interne sur des rumeurs de « comportement inapproprié » lors d'une escale récente. C'est rien, minimisa-t-elle. Mais son visage blêmit. Émilie, sentant la tempête approcher, proposa, viens avec moi à Barcelone. Laisse Paris derrière. On recommencera là-bas. Loin des ailes et des mensonges. Mathilde hésita. Ses yeux bleus voilés d'un conflit intérieur. Et si je perds tout? Ma carrière? Ma stabilité? La phrase inachevée creusa un fossé. Émilie, blessée, répliqua, et nous? Sommes-nous tout pour toi? Ou juste une escale? Les mots blessèrent. Et Mathilde, les larmes aux yeux, s'enfuit pour son vol du soir, laissant Émilie seule avec le silence oppressant de l'appartement. Les funérailles de Mama Carmen avaient été un adieu poignant. Mais c'est ce soir-là qu'Émilie toucha le fond du deuil. Assise sur le lit encore chaud de leur présence, elle relut la lettre de sa grand-mère. Cachée dans son sac,
ma chère Émilie. Si un jour l'amour te fait souffrir, souviens-toi, la douleur est le prix de la vérité. Aime sans peur. Vis sans regret. Les sanglots la secouèrent. Un torrent libérateur. Jusqu'à ce que l'épuisement l'emporte dans un sommeil agité. Hantée de rêves où Mathilde s'envolait sans elle. Le lendemain, Mathilde revint. Les traits tirés. Un billet pour Barcelone à la main. J'ai démissionné, annonça T.L. d'une voix brisée. L'enquête. C'était à cause de nous. De ce baiser vu à l'aéroport. Il menaçait de me virer. Alors j'ai choisi. Toi. Nous. Émilie. Submergée. L'embrassa avec une ferveur qui balaya les doutes. Elles firent l'amour une dernière fois à Paris. Sous la pluie qui martelait les vitres. Leur corps fusionnant en un serment muet. Le vol de retour fut différent, pas de choc fortuit. Mais une main entrelacée dans la cabine. Des regards complices face aux stewards suspicieux. À Barcelone, l'aéroport El Prat les accueillit sous un soleil éclatant. Comme un clin d'œil du destin. Émilie guida Mathilde vers son quartier. Le raval vibrant de street art et d'odeur d'épices. Bienvenue chez moi, dit-elle, ouvrant la porte de son appartement exigu. Meublé de toiles inachevées et de plantes assoiffées. Les premiers jours furent un tourbillon d'adaptation. Mathilde, privée de son job, chercha du travail comme traductrice freelance. Ses compétences linguistiques français, anglais, espagnol un atout précieux. Émilie, reprenant ses shifts au café, rentrait chaque soir pour trouver des dîners improvisés, paella aux accents parisiens, avec du safran et du vin de Bordeaux. Elle riait de leur maladresse culturelle, Mathilde horrifiée par les siestes espagnoles. Émilie charmée par les baguettes croustillantes que Mathilde insistait à faire elle-même. Mais le conflit familial couvait. Dolores, n'ayant pas eu de nouvelles, envoya un oncle à Barcelone pour ramener la brebis égarée. Il débarqua un soir au café, imposant dans son costume fripé. Exigeant, lève-toi et rentre. Cette vie de débauche te déshonore. Les clients, sentant la tension, se turent. Émilie, derrière le comptoir, sentit la rage monter. Dites à maman que je suis heureuse. Pour la première fois. Et que maman Carmen serait fière. L'oncle ricana, fier de quoi? D'une perversion? Mais Mathilde, arrivant pilatant avec des croissants frais, s'interposa, de l'amour vrai? Monsieur. Celui qui guérit, pas qui détruit. Le face-à-face fut électrique. L'oncle battant en retraite, marmonnant des malédictions. Ce soir-là, Émilie pleura dans les bras de Mathilde, ils ne lâcheront pas. C'est une guerre. Et la guerre éclata bientôt. Dolores, dans un geste de désespoir manipulateur, coupa Émilie de l'héritage de Mama Carmen, une petite maison à Séville. Pleine de souvenirs. Tant que tu vis dans le péché. Rien pour toi. Écrivit-elle dans une lettre froide. Émilie, dévastée, erra dans les rues de Barcelone, le cœur en miettes. Mathilde la trouva assise sur un banc de la Rambla, les yeux rougis. Viens, dit-elle doucement. On va reconquérir ça. Ensemble. Leur plan naquit d'une impulsion romantique, un voyage en train vers Séville. Pour affronter Dolores et réclamer non l'héritage, mais la paix. Le trajet. À travers les oliveraies arides de l'Andalousie.
fut une bulle intime. Elles se blottirent dans le wagon couchette, partageant des histoires d'enfance. Émilie et ses escapades dans les marchés de Madrid. Mathilde et ses rêves d'avion en papier lancés depuis la tour Eiffel. À l'arrivée, la chaleur suffocante de Séville les enveloppa comme un manteau de feu. La maison familiale, une bâtisse ocre aux volets clos, exhalait une odeur de jasmin fané. Dolores ouvrit la porte, le visage ravagé par le chagrin et la colère. « Qu'est-ce que tu veux ?» cracha-t-elle. Émilie, soutenue par la main de Mathilde, répondit, « La vérité. Mama. Mama Carmen m'aimait. » « Pourquoi pas toi ?» La confrontation dura des heures. Des cris fusant dans le patio ombragé, où les fontaines murmuraient un contrepoint apaisant. Dolores avoua ses propres secrets, un amour de jeunesse pour une danseuse de flamenco, étouffée par la société des années 70. « J'ai renoncé pour survivre ?» sanglota TL. « Je ne veux pas que tu souffres comme moi. » Mathilde, avec sa sagesse forgée aux quatre coins du monde, ajouta, « La souffrance vient du silence, pas de l'amour. Laissez-la vivre. » Un armistice fragile s'installa. Dolores, brisée, promit une trêve, l'héritage en échange d'un silence sur « cette Française ». Mais Émilie refusa, pas de marché. Juste de l'acceptation. Elles partirent sous les étoiles andalouses, le cœur plus léger. Mais la graine de la trahison plantée par Dolores, en privé, contacta l'oncle pour un plan plus sombre. De retour à Barcelone, leur amour s'épanouit en un quotidien tendre. Mathilde trouva un poste chez une agence de voyage éco-responsable, organisant des circuits LGBTQ+ en Catalogne. Émilie exposa ses dessins dans une galerie du Born, ses portraits de femmes dont un de Mathilde, yeux clos en extase attirant l'attention des critiques. Elles adoptèrent un chat errant, un rouquin nommé Carmen en hommage, et passèrent des dimanches à paresser sur la plage de la Barceloneta, les vagues léchant leurs orteils enlacés. Pourtant, le chaos guettait. Un soir, alors qu'elles dînaient sur leur balcon minuscule, un appel anonyme, « Méfie-toi de ta blonde. Elle a un passé. » Émilie, intriguée, fouilla le téléphone de Mathilde pendant son absence, un geste qu'elle regretta aussitôt. Des messages d'un ex-amant, le collègue du mariage blanc, révélant que Mathilde avait couché avec lui pour couvrir ses traces, même après leur rencontre. « C'était avant toi », s'exclama Mathilde, confrontée, les larmes coulant. Un mensonge pour survivre. Mais avec toi, c'est la vérité. La trahison, petite mais acérée, trancha net. Émilie, blessée dans sa confiance naissante, claqua la porte, la survie ne justifie pas le poison. Elle erra dans la nuit barcelonaise, les néons du quartier gothique brouillés par les larmes, se réfugiant chez une amie. Mathilde, anéantie, passa la nuit à écrire une lettre, « Je t'aime au-delà des mensonges. Pardonne-moi. Ou laisse-moi partir. » Les jours qui suivirent la découverte furent un purgatoire émotionnel. Un labyrinthe de doutes où Émilie se perdait entre rage et nostalgie. Barcelone, ville des amours fugaces et des cœurs brisés, semblait conspirer contre elle, chaque coin de rue rappelait un baiser volé avec Mathilde. Chaque coucher de soleil sur la Sagrada Familia un écho de leurs promesses chuchotées. Elle reprit le travail au café avec une mécanique forcée, servant des espressos à des touristes insouciants. Mais son sourire était un masque fissuré. Ses amis, ces piliers bohèmes du Raval,
L'entourèrent, Sophia, la tatoueuse Audrey d'Arc-en-Ciel, lui offrit une séance gratuite pour graver un phénix sur son poignet, symbole de renaissance après le feu. Elle t'a trahi. Oui. Mais l'amour, c'est pas un contrat notarié? Philosopha Sophia en créant la peau sensible. C'est un risque. Et Mathilde? Elle saigne pour toi. Là. Émilie hochait la tête. Mais le doute persistait. Un ver qui rongeait la chair tendre de son cœur. La lettre de Mathilde, glissée sous sa porte, reposait sur la table de nuit. Non ouverte, une grenade à retardement qu'elle n'osait pas affronter. De son côté, Mathilde sombra dans une solitude amplifiée par l'exil. Sans son ancien réseau d'hôtesses, elle errait dans les parcs de la ville, le Ciutadella avec ses pancriards, cherchant dans les ombres une trace d'Émilie. Son nouveau job, bien que passionnant, ne comblait pas le vide. Organiser des randonnées pour couples queer dans les collines de Montserrat lui rappelait cruellement ce qu'elle avait perdu. Elle écrivit des emails à son ex. Non pour renouer, mais pour clore le chapitre. C'était un mensonge mutuel. Fini. La réponse fut un blocage silencieux. Mais la culpabilité la rongeait, non pour l'acte passé, mais pour l'avoir caché à Émilie. Sa lumière. Une semaine après la rupture, le destin, ce farceur impitoyable, les réunit à l'aéroport El Prat, lieu maudit et béni de leur rencontre. Émilie, envoyée par le café pour un catering d'un vol charter, chargeait des plateaux de tapas quand elle vit Mathilde, en uniforme d'agent d'accueil temporaire, guidant des passagers. Leurs regards se croisèrent au milieu du hall bondé. Un choc muet qui figea le temps. Mathilde, pâle comme un spectre, murmura: Émilie. Pas ici, répondit Émilie, la voix étranglée. Mais ses pieds la portèrent vers un recoin discret, près des toilettes. Là, sous le bourdonnement des climatiseurs, les mots jaillirent comme une averse. Pourquoi? Pourquoi me mentir? Sanglota Émilie. Mathilde, les yeux emplis de désespoir, s'agenouilla presque, parce que j'avais peur. Peur de te perdre avant même de t'avoir. Ce mariage, c'était une façade vide, un baiser sans âme pour garder mon job. Mais toi est réel. Ma vérité. Lis la lettre. S'il te plaît. Émilie, tremblante, sortit la missive froissée. Les lignes, tracées d'une main fébrile, dépeignaient un portrait nu de Mathilde, l'enfance volée à une mère alcoolique, les amours brisés par la peur du rejet, la découverte de son orientation dans un bar lesbien de Pigalle, où une femme aux yeux verts prémonitoires l'avait embrassée pour la première fois. Je t'aime, Émilie. D'un amour qui efface les ombres. Si tu me donnes une chance, je te jure fidélité éternelle. Sinon, je partirai sans un mot. Les larmes coulèrent, mélange de sel et de pardon. Émilie, le cœur déchiré, attira Mathilde dans une étreinte fiévreuse, leur corps se pressant contre le mur froid. Je te pardonne, murmura-t-elle contre ses lèvres. Mais plus de secrets. Jamais. Leur baiser? Là, dans l'anonymat de l'aéroport, fut un feu purificateur, chargé d'une passion renouvelée qui fit trembler leurs âmes. Pourtant, le répit fut bref. À la maison, alors qu'elle roulait dans les draps, un appel de Dolores: Émilie. Ton oncle a tout arrangé.
Il vient te chercher demain. Et pour cette femme, j'ai engagé un détective. Des photos compromettantes circulent. Si tu ne rentres pas, on les enverra à ton travail, à tes amis. La voix de sa mère était un couteau empoisonné, révélant la trahison ultime non de Mathilde, mais de la famille, prête à détruire pour contrôler. Émilie raccrocha, livide. Ils veulent nous briser, dit-elle à Mathilde, qui serrait les poings. Le conflit atteignait son apogée, une bataille pour leur amour, contre un héritage toxique. Elles décidèrent de contre-attaquer. Émilie contacta un avocat ami, spécialisé en droit LGBTQ+ en Espagne, pour bloquer légalement l'héritage manipulé. Mathilde, avec son réseau international, alerta des associations parisiennes pour un soutien médiatique si nécessaire. La nuit fut une veille d'armes, elles parlèrent jusqu'à l'aube, planifiant une vie commune, un voyage en train à travers l'Europe, des expositions pour Émilie à Paris, une petite agence de voyage pour Mathilde axée sur les destinations queer. Leur intimité, ce soir-là, fut un acte de rébellion, lente caresse sous la lune filtrant par la fenêtre. Langues entrelacées en un ballet sensuel, corps arqués en un cri de défi. Émilie explora Mathilde avec une dévotion nouvelle, ses doigts traçant des maps de plaisir sur sa peau. Tandis que Mathilde, gémissante, murmurait des « je t'aime » en français, ces mots comme des serments gravés dans le marbre. Le lendemain, l'oncle arriva, flanqué de 2 cousins costauds, devant l'appartement. Sors, nièce, beugla-t-il. Mais Émilie, soutenue par Mathilde et une poignée d'amis alertés, ouvrit la porte calmement. Je pars. Oui. Mais avec elle. Et si vous touchez à nos vies? L'avocat attend. Les photos compromettantes? Un bluff, le détective, corrompu par l'avocat, avait fabriqué des preuves bidons pour piéger Dolores. L'oncle, furieux, s'éloigna, marmonnant des menaces vides. Dolores, confrontée par un appel vidéo, craqua enfin. J'ai eu tort, admit-elle, la voix brisée. Mama Carmen m'a écrit une lettre, avant de mourir. Elle savait pour ton amour, Émilie. Et elle disait, protège-la. Dolores. Ou tu regretteras. Les pleurs maternels furent un baume inattendu. Un premier pas vers la réconciliation. Pas total, les blessures saignaient encore mais humaines. Forgées dans la vulnérabilité partagée. Libérées. Émilie et Mathilde s'embarquèrent pour un week-end à Madrid, ville des passions flamenco, pour sceller leur union. Dans un tableau enfumé du Sacromonte, non. Attendez. À Madrid. Dans un bar lesbien caché derrière une façade discrète. Elles dansèrent un tango revisité. Corps collés. Sueur perlant. Sous les regards complices. La musique. Un mélange de guitare espagnole et d'accordéon français. Semblait écrite pour elles. Ce soir-là. Dans une chambre d'hôtel aux murs tapissés de velours rouge. Leur amour culmina en une nuit d'extase infinie, baisers traînants. Mains avides. Orgasmes cascadant comme des feux d'artifice sur la Plaza Mayor. Mais le drame n'était pas fini. À leur retour, Mathilde reçut une offre tentante, un poste d'hôtesse senior à Paris, avec une clause de non-discrimination récente. C'est l'occasion de ma vie, dit-elle, excitée.
Émilie. Jalouse de la distance, sentit la peur ressurgir. Et nous? Longue distance? Encore des mensonges pour survivre? Le conflit intérieur de Mathilde refit surface, ambition contre amour. Ciel contre terre. Émilie. Dans un élan de générosité douloureuse, encouragea, va. Prouve que tu peux être toi. Pleinement. Je t'attendrai. Mais intérieurement, la trahison potentielle choisir le job sur elle la hantait. Mathilde partit, promettant des visites mensuelles. Mais les premières semaines furent un supplice, appels nocturnes entrecoupés de fatigue. Texto froid dû au décalage. Puis, le coup de grâce, lors d'une escale à Barcelone. Mathilde avoua une rechute, un baiser impulsif avec une collègue. Sous l'emprise de l'alcool et de la solitude. C'était rien. Un moment de faiblesse. Plaida TL. Mais pour Émilie, c'était la goutte, la trahison cyclique. Le pattern de fuite. Tu choisis toujours la facilité. Hurla TL au téléphone. L'avion. Les mensonges. La rupture sembla inévitable. Un abîme béant. Émilie. Seule. Se réfugia dans son art. Peignant une série de toiles sombres, femmes et les tombants du ciel. Cœur brisé en éclats de verre. Mathilde. À Paris. Sombra dans le travail. Évitant les miroirs qui reflétaient son échec. Pourtant, dans les cendres de leur amour fracassé, une braise persistait tenace, presque masochiste. Émilie, malgré la douleur, ne pouvait effacer Mathilde de son âme, chaque coup de pinceau était un cri pour elle. Chaque nuit insomniaque un dialogue muet avec son fantôme. Ses amis l'exhortaient à avancer, il y a d'autres femmes. Des cœurs plus solides. Mais Sophia, la tatoueuse, sage en son chaos, conseilla, l'amour vrai ne guérit pas sans cicatrice. Va la voir. Ou perds-la pour toujours. De l'autre côté des Pyrénées, Mathilde affrontait son propre enfer. Le poste à Paris, doré en apparence, était une prison dorée, horaires infernaux. Collègues homophobes masqués par des sourires professionnels. Et une solitude qui rongeait son esprit comme une rouille. Le baiser impulsif, un regret cuisant n'avait été qu'un pansement sur une plaie ouverte, l'absence d'Émilie. Ce vide physique et émotionnel qui la laissait errer dans les couloirs du Louvre comme un spectre. Caressant du regard les nus féminins de la Renaissance comme pour invoquer son amante. Un soir de novembre pluvieux, alors que les feuilles mortes colmataient les gouttières de Montmartre, Mathilde prit une décision radicale. Elle démissionna sans préavis. Vendit son appartement exigu pour un billet aller simple vers Barcelone. Et atterrit à El Prat avec rien d'autre qu'un sac et une lettre scellée. Pas d'annonce théâtrale, elle se rendit directement à la galerie du Born, où l'exposition d'Émilie battait son plein. La salle, éclairée de spots tamisés, bruissait de murmures admiratifs. Les toiles d'Émilie, ces femmes en chute libre, aux couleurs vives de sang et de feu captivaient le public. Mathilde, le cœur battant, se glissa au fond. Observant Émilie en robe noire simple, cheveux relevés en un chignon désordonné, expliquant son travail à un groupe de critiques. Ces tableaux parlent de trahison et de rédemption, disait-elle. Sa voix ferme mais teintée de tristesse. D'un amour qui brûle et guérit. À la fermeture, quand les lumières s'éteignirent, Mathilde s'approcha. Émilie. Le nom fut un souffle. Un appel du destin. Émilie se figea. Les yeux écarquillés mélange de joie.
De colère? De désir refoulé. Qu'est-ce que tu fais ici? Demanda-t-elle. La voix tremblante. Je suis revenue. Pour de bon. J'ai tout quitté. Le job. Paris. Les mensonges. Il n'y a plus que toi. Mathilde tendit la lettre. Mais Émilie l'ignora. Les larmes coulant. Et le baiser? Les faiblesses? Comment te faire confiance? Mathilde s'agenouilla. Non en soumission, mais en vulnérabilité absolue. Comme lors de leur première rencontre. Je ne mérite pas ta confiance. Pas encore. Mais laisse-moi la reconquérir. Jour après jour. Sans elle pour m'enfuir. Le silence s'étira. Lourd. Puis Émilie tendit la main. La relevant doucement. Une chance. La dernière. Mais si tu trahis encore. Adieu définitif. Leur réconciliation fut lente. Un pont reconstruit pierre par pierre. Elles louèrent un atelier partagé dans le Poblenou. Quartier des artistes émergents. Où les murs de briques absorbaient les cris et les rires. Mathilde, sans filet, se lança dans la photographie aérienne des drones capturant les paysages catalans du ciel. Une métaphore de son passé revisité. Émilie, inspirée par ce retour, peignit une série nouvelle, Femmes s'envolant. Non en chute, mais en ascension. Leurs mains liées par des fils d'or. Leur intimité renaquit en couches superposées. D'abord timides baisers hésitants sur le canapé. Caresses qui s'arrêtent au seuil du désir. Puis, une nuit d'orage. Quand la foudre zébra le ciel de la mer Noire, elles s'abandonnèrent pleinement. Mathilde, agenouillée devant Émilie, explora son corps avec une dévotion presque sacrée. Langue et doigts dansant en un rituel de pardon, arrachant des gémissements qui se mêlèrent au tonnerre. Émilie, en retour, chevaucha Mathilde avec une fureur possessive, leurs hanches se heurtant en un rythme primal, culminant en un cri partagé qui ébranla les vitres. La famille, lentement, s'adoucit. Dolores, rongée par la solitude après la mort de Mama Carmen, envoya une carte d'anniversaire à Émilie. Je t'aime. Malgré tout. Viens avec elle pour Noël. Pas une capitulation totale, mais un pas humain, teinté de regret et d'espoir. L'oncle, marginalisé, grommela mais se tut, vaincu par le temps. Le chaos au final survint lors d'une exposition commune à Madrid, les photos de Mathilde dialoguant avec les toiles d'Émilie. Un duo sur l'amour queer en exil. Dolores vint, incognito au fond de la salle, et pleura en silence devant un portrait d'elles deux, enlacées sous la pluie de l'aéroport. À la fin, elle s'approcha, tendant une clé, la maison de Séville. Pour vous deux. Mama Carmen l'aurait voulu. Émilie, émue, l'étreignit un pardon non pour oublier, mais pour avancer. Mathilde, à ses côtés, murmura, merci. Pour nous avoir laissé voler.